Valentine's Day ngani yana nga adlaw, pagkatapos kay nakadto kami eskwelahan, kay may-ada man gud kami namon klase. Hiyay kami, haba daw kay pastilan kay diri gihapon harumamay, kay diri man ito uso amon nga mga duro date-date, kay kailangan namon umiskwela ngan mag-focus. Nga napausa ko na akon classmate nga na-broken man ni hiya, bisan waray niya uyab. What's up sa inyo, mga katropa? Ako ngay-an ni Kuya mo si Romel na naman again, OFW dito sa Pilipinas. Yana ngay-an nga adlaw kay adi na kami ha eskwelahan. Kaupod ko na akon mga kaklasmitan dinhi ha Section Hotel kay napakaangas talaga namin. Kay tungod kay para gihapon namon makit-an nga masasabtan it sitwasyon dinhi ha eskwelahan hini yana nga Valentine's Day. Ay kay abagay na ngani kami eskwelahan kay may-ada gihapon namon liwat klase nga schedule yana nga Sabado. Hiyay! Asya baga tumambay la anay kami ngani han kantin han ECCO Abuyog Community College. Wow! Kay may-ada pa namon time na ginhuhulat kay may amo it amon schedule. Kay makakayakan ka talaga ngan mapapasabi ka talaga nga pastilan, diri gud talaga harumamay ngan diri talaga mga basta-basta gihapon ini nga akon mga kaupod. Ngan pastilan nakahinumdom nga naka-remember gihapon kami han amon time hini nga dinhi pa, first year pa kami, sugad gihapon kami, pero magkaiba la kami gin-agian, pero usa la it amon kakadtuan. Wow, nakaintindi ka ba, yumpar? Siring pa man talaga nira nga diri gud talaga basta-basta ngan diri gihapon harumamay. Kay tungod han amon paghinulat han amon oras, baga nagturo topic nga nag-uro-istoryahay la anay ginagmay dinhi han mga parahurahambugay. Uy, naunsa naman ini akon kinabuhi? Uy, wa mo kay kadate karon February 14 ba? May pa sila kay naa, ako wa gud. Sige, pag-iro-istorya la anay kamo ngada ngan pamalit kamo hin mga bukad niyan kay ako didi busy pagsinurat ini nga akon index card. Ay, pastilan, bisan man la kalamunggay ngan tanglad, waray man la may naghatag ha akon yana. Agi daw la iton yana pa akon nga may kaklase na akon. Dugang ini nga akon baga kinabuhi. An shoutout gihapon han akon mga classmate, an diri nga mga girls. Wow, napakaangas na napakaganda talaga nila dito nagtatambay sa gilid ng kantin. O, di ba, mapaparap ka talaga sa mga ganda nila. Salit pa man kay it akon mga kaklasmitan diri ito mga basta-basta kay mga gwapo iton nga mga maghusay. An pira liwat ka adlaw ngan pira ka minuto ngan segundo ngan oras, nangadto na kami han amon baga second floor kay makadto pa kami, masaka pa kami, pastilan kay diri harumamay, asya baga maghuhulat anay kami ngadto pira ka minutes. Kay tungod didto namon na la huhulton ha second floor han amon iba nga classmate kay para didto kami magtirirok kay para magsurunod na la kami pagsakop ngadto han amon room kay para diri kami magsasara ngan diri kami magkasinamok. O, di ba? Once upon a time in a Valentine's Day, alright! Napakaangas talaga ni Pareng Dilaw. Tol, palihog ra ko sa akong manok, tol, tubong isa kay ako na dad-on didto sa bulangan unya. Og siyempre, an amon usa nga classmate nga usa nga bayot nga pinakamalakas nga pinakamakusog nga bayot talaga hiya, hiyay! Mapapasabi ka talaga sa kanila na, "Wow, napakaangas!" An pastilan kay nakalasan ako nga nakuratan na hiyay, napakaangas talaga dito nagtatambay ang aking mga kaklasmitan. Asya nga nira gingaganahan pagtambay kay pastilan, agi daw may nagbabalibol ngay-an didto, asya baga napasumangil nira na mga suro salamin. Baga asya balitaw ini it sitwasyon kay nanulod na kami ngani han amon room kay pastilan kay para na kami magtirok ha usa ka room namon, diri kami magsasarang kay hibiday. Siyempre, para mag-start na ngan kahuman liwat namon an amon klase, baga ginkadi anay namon mga first year para namon liwat pangutanan nga kumustahon an ira mga Valentine. Kumusta it im Valentine's? Ha? Wala. Ikaw, kumusta it im Valentine's? Ikaw? Wala. Sino Valentine's? May-ada nim kadate? Valentine's. Okay la? Waray nim kadate? Ikaw? May kadate nim niyan? May uyab ka? Ikaw, may uyab nimo? Aluyog. Kumusta it im Valentine's? Ikaw, kumusta it im Valentine's? Waray? Ikaw? Okay la? Okay la it im Valentine's? Didto sa, ano, kala-eskwelahan? Boarding house, sir. Boarding house? Ikaw, kumusta din? Pangandoyon ka? Sir, yes, sir. Yes, kumusta it im Valentine's? Okay la it im Valentine's? May uyab nim? Waray? Amistoso? Kumusta it im Valentine's? Ha? Obya. Obya. Alias, kumusta it im Valentine's? Diri man, wala eh. Kumusta it im Valentine's, Puebla? Waray, sablay. Sablay? Waray kadate? Oo. Pero okay la, di ka eskwelahan. Amo nga nagsimulod. Kay good boy. Aw! Ano, kumusta it im Valentine's? Ha? Okay la nga di ka la eskwelahan? Okay ka la nga di ka la eskwelahan Valentine's nim? Nagkumusta na kamo? Ginbati na niya? Di ba, tinan niya, Valentine's. Martin, kumusta it im Valentine's yana, February 14? Okay la, sir. Waray kuan. Waray ka-date. Waray ka-date. Waray. Waray na pabawan. Sad, pero okay la. Okay la. Okay ka la nga anhi ka la eskwelahan? Oo, okay la. O, di ba? Okay la talaga it ira mga Valentine's Day, bisan na adto na ira eskwelahan, kay diri man ito importante gud talaga, kay nalakat lahat naman talaga nagmamahalan, lahat nag-uukihan. Asya ko madila na ako, friends, para may bilin sa aking sarili. Naglilibog, nalilipong na ako kung ano talaga it ak papaliton or malita ba talaga para lumayas na la talaga dinhi ha Pilipinas. May tungod nga gud kay mapalit kita hin pagkaon ngani para it aton sarili ngan self ngan mga sabon para kita maging maupay it aton kalawasan ngan healthy. Hiyay, itnon nga nawa. Siyempre, katapos naton na, friends, pagpalit hin mga gamit ngan aton gagamiton, kumadto ako ngani han merkado para pumalit hin sura kay baga ginguguslab na it akon tiyan ngan akon mga bitok, nagrereklamo na hira nga magutom na daw. Og siyempre, mga katropa, mga kuya papets, mga pare ko, dito lang nagtatapos ang ating video. Salamat sa inyong panonood. Nawa'y walang magalit sa akin. Thank you so much, mga bebe love. So sweet.